nga Jaw Jau laika daw kaba 11, 12, 13, 14, 15 du hkra rai na re ngu, ga baw jaw da ai, anhte shachyoi shapra nga mu. Atsawm sha myit yu yang, anhte anhte lu shachyoi shapra ni n rai ga ai. Mayat anhte mahkawn hkawn ai hte maren, Madu a agape ngu ai tsawra myit a marang e sha, dai ni anhte Karai Kasang a shawng kaw du wa lu ai re ngu, ndai tsawra myit a marang e sha, htum ai, san seng dik htum ai Karai Kasang a man kaw ya na zawn anhte nawku lu ai lam re ngu, dai jaw, dai Madu a chyeju ni hpe myit dum ai, hkum ga ai hte myit masin lajang re nna, dai ni na mungga hpe jawm madat hkam la ga, ngu nna lajin yu. Jaw Jau laika nhtang de kalang mi bai i kadun ai hku na yawng myit bai myit dum na matu, i kalang bai tsun dan yu. Daw kaba 1 kaw na 7 du hkra gaw, jaw jau ai lam, i, maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe Karai Kasang sharin ya ai lam rai nga ai. Daw kaba 8, 9 gaw, ndai jaw jau ai lam hta malai tai ya na masha ra ai. Dai majaw, malai tai ya na hkinjawng ni hpe Karai Kasang lata ai, Karai Kasang jasan da ai lam hpe mu lu ai. 9, 10 kaw gaw, hkinjawng ni hpe Karai Kasang matsun ai hte maren, hkinjawng ni shanhte a amu hpe nnan galaw hpang wa ai. Galaw hpang wa ai hte maren, daw kaba 10 kaw du ai shaloi, anhte lai wa sai mungga hta lawm ai. Karai Kasang matsun ai hku n re ai sha, tinang myit ra ai hku, kam ai hku loi daw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai a marang e, Arun a kasha lahkawng si ai ngu hpe mu lu ai. Ya daw kaba 11 kaw na 15, i, anhte nawku hpung masha ni kaw mung, anhte hta mung galoi mung ga san, galoi mung san taw nga ai, lusha hte seng ai, i, san seng ai hte seng ai lam ni rai nga ai. I, dai bat anhte jawm myit yu na matu yawng hpe ga saw mayu ai ngu. Daw kaba 11, anhte hti ga ai ni nga na re, n hti ga ai ni mung grai na ga sa na re i. Yawng ginchyum hku na yu dat yang, daw kaba 11 hpa hpe tsun ai i. Anhte shani shagu na lusha i, gara gaw n san seng ai, gara gaw san seng ai, san seng ai hpe sha sha na matu, Karai Kasang matsun ai lam re, daw kaba 11. Maga mi hku tsun ga nga yang, hkum kata bang na arai ni hpe Karai Kasang gaw anhte hpe jasan ya, gara gaw bang mai, gara gaw n bang mai. Daw kaba 12 gaw, i, shinggyim masha re majaw Karai Kasang ga matsun nga ai hte maren, anhte ma shangai wa ai aten hta, anhte a hkum hpe gara hku bai jasan jaseng ai, ngu ai lam hpe daw kaba 12 kaw mu lu. Maga mi hku tsun ga nga yang, hkum kata kaw na bai pru ai arai a marang e, gara hku anhte jasan seng ra ai, ngu hpe Karai Kasang tsun ai lam rai nga. Daw kaba 13, 14, 15 gaw hpa hpe tsun ai i, nga yang, manggang ana kap ai i. Maga mi hku tsun ga nga yang, ndai manggang ana ngu gaw, ndai ga si a lachyum, shi na lachyum gaw, ndai anhte a hpyi ntsa gaw byin ai ana mahkra hpe tsun ai rai nga. Ndai ni hpe gara hku shamai sai, jasan jaseng ra ai, ngu hpe Karai Kasang matsun ai lam re. Maga mi hku tsun ga nga yang, anhte ya ahpyi ntsa kaw byin ai ana ahkya ni mahkra a lam hpe tsun. 11 kata de bang na arai hpe Karai Kasang jasan ya. 12 kata kaw na pru ai a marang e anhte jasan seng ai lam hpe hkam la ra. 13 kaw na 15 anhte a shan hpyi ntsa byin ai, anhte a shinggan hkrang hpe Karai Kasang jasan jaseng ai hpe mu lu ai. Ndai jasan seng ai lam mahkra gaw, Mawshe shi grai shi myit chyu sawn yu rai nna, mai kaja na re ngu na galaw ai lam n re da. Karai Kasang gaw Mawshe hte Arun a marang e Israela amyu ni hpe tsun ai ga rai nga ai da. Sina bum lagaw kaw shaning tup Karai Kasang matsun ai lam rai nga ai ngu. Dai majaw daw kaba 11 hpe yu dat ai shaloi, i, Karai Kasang gaw tsun ai, i, nanhte ngai hpe nawku daw jau ai sha n ngut ai. Nanhte a shani shagu na lusha ni hta, gara gaw san seng ai, gara gaw n san seng ai re majaw, san seng ai lusha hpe sha sha bang na matu, Karai Kasang shadum ai hpe mu lu ai. Shawng nnan dai ga ntsa gaw anhte mu lu ai, dusat dum yen ni kaw na shat lai lai ai i, lakru ga ai i, ndai, gara hku tsun nga nga yang, anhte hkwa nga yang gaw ga ai i, anhte yawng chye, ga ai dusat hpe sha anhte yawng mai sha ai. Chyum mungga gaw yu yang, yawng mai sha ngu tsun ai ga rai nga, yawng mai sha ai. Rai timung, n mai sha ai dusat ni hpe Karai Kasang tsun nga. I dai gaw anhte chye ai hte maren gala-uk lawm ai, anhte law malawng anhte mu ga ai gaw, brang tai lawm ai, i, anhte wa lawm ai, i, awa mung n mai sha ai, i. Ndai gaw shat lai lai ai gaw lawm ai, i, shan na, lagaw mung lahkawng ga ai gaw re, rai timung n san seng ai re majaw n mai sha, i. Gala-uk n mai sha, anhte na matu manghkang n nga i, galoi mung anhte sat sha n nga, brang tai mung nau manghkang n nga, wa n mai sha nga yang anhte chyi manghkang nga i, galoi mung sat sha taw nga ai re majaw. Ntsa kaw na lam ni gaw n mai sha ai, dai ni n san seng ai re majaw, hkum bang, hkum kata de. Ngu na htaw, hka kaw na, ga ntsa kaw na ngu jang, hka npu kaw na, nga ni, hka shi, hka nu ni kaw na, ndai nga ni kaw na, da, singkaw tu ai, sep tu ai nga ni mahkra hpe mai sha ai. Rai timung, sep n tu ai nga ni hpe gaw n mai sha ai yaw. Bai san ya, i, bai san ya. Anhte daw gaw yu ai shaloi, ya anhte Israel amyu sha ni gaw, dai hkyingtaw Mediterranean Sea ngu panglai makau kaw asak hkrung ai rai nga. Dai majaw, law malawng shanhte a lusha ni mung, anhte seafood i, panglai kaw na lusha ni law ai re majaw, Madu Yesu a prat hta pyi, Madu Yesu a sape ta ai ni yawng gaw, i, nga hkwi ai ni re nga. A tsun mayu ga gaw, panglai kaw na lusha ni hte asak hkrung ai. Dai kaw na, sep n tu ai hpe gaw hkum sha yaw, n san seng ai, kata de n mai bang ai. Ndai kaw na nga jahpan ni hpe yu dat ai shaloi mung, sep n tu kaw na ya dai ni anhte sha marin ai gaw, anhte ndai gara hku tsun na, ngahku ngu i, ngahku ngu ga, ngahku hpe gaw anhte nkau mi naw sha, i, dai mung ya dai ni anhte sha ga rai nga, Karai Kasang gaw hkum sha nga tsun. Hka kata kaw na ngut ai bang htaw pyen ai u ni kaw na mung da, yawng mai sha ai, da, yawng mai sha ai. Rai timung, Karai Kasang gaw tsun ai, ndai kaw na, dai u, dai u ni gaw n mai sha ai yaw. Chyum laika gaw hti dat jang, 4000 n jan ai. Rai timung, lagaw mali tu na gumrawt ai n pyan ai u ni hpe mung n mai sha ai. Amyu hpan ni hpe bai yu dat yang, 100 n jan ai. N mai sha nga gaw 100 n jan ai. Dai ni mungkan ntsa i u hpan gade nga ai i ngu anhte Google kaw tam dat jang, ndai u hpan hte seng yang, 5800 jan nga ai da. Tsun mayu ga gaw, nga ma nga yawng mai sha ai, ndai kachyi mi katek mi sha, n mai sha ai, ngu na Karai Kasang tsun ai. Ndai kaw na, ngu yang, ga npu de rawng ai, hka npu ngu yang, ga npu de rawng ai. Dai kaw na yu ni, shingnyem ni, i, kaga, dusat ni hpe mung n mai sha ai, n san seng ai, nga tsun ai. Dai kaw na ndai jahpan ni hpe ngai yu dat yang, yu, nkau mi anhte sha, ya ngai jawng wa prat, anhte Pyim mana gaw jawng lung ai re majaw, tu, hkauna yu ni grai sha kau sai i, nanhte daw dung ai ni mung ngai yu yang, sha na re i, hkauna yu mu ai law nga grai sha sai, shingnyeng i, puk tin yu, anhte kaji soi ma kaji soi gaw, muhpu n nga re nga yang, jawng pat yang, ashan sha mayu, gara hku n chye mari sha, tinang yang ataw jawng pat jang, anhte yawng chye, nanhte mung galaw ga na re i, myu, ndai, tinang wang hkan e kayin hkawm re na, ndai, gara hku i, ndai, sumri hte puk tingyu hkan rim hkawm, i, puk tingyu rim, lani mi kawng 50, 100 rim bang, nta jawng ahpyi je, jum, manat la na, i wan ju na sha, kanu kawa ni mung zim yang rai sai nga i, nye kan kata hkying kaba she n rai sa tawng i, nye manang langai gaw dai ni du hkra pyi shi bang puk tingyu nga shaga rai nga, nau sha na, tsun mayu ga gaw Karai Kasang n sha shun ai lam gaw lawm nga, Karai Kasang n sha shun ai lam gaw lawm ai, tinang anhte myi chyu na lam nga, Karai Kasang gaw mayat wa hkum sha anhte sha i, ya ngahku sep n tu ai hkum sha anhte sha ai sha rai nga, ra ai ni? Ya ndai shingnyeng i yu grai sha hpang kau sai, tinang anhte n san seng mat sai i, myi chyu na lam. Rai timung, ya dai ni, anhte nawku hpung masha ni hpe san mayu ai lam, Karai Kasang hkum sha, anhte gaw sha kau sai, n san seng mat sai i, sha yang gaw, anhte mara lu sani? Ya du na ra ai aten hta gaw, anhte gara hku koi ra ai baw lusha ni re i? Chyum laika gaw asan ja tsun ai, mayat tsun sai. Karai Kasang gaw dai ga hpe gade a matu matsun ai. Israela amyu sha ni a matu matsun ai ga re. Dai ni anhte Yuda amyu ni n rai ga, dai majaw dai lam gaw anhte hte n seng ai, nambat langai, anhte atsawm sha chye na dan na hkyet. Nambat lahkawng, ya ndai lusha hte seng na Karai Kasang gaw san seng ai, n san seng ai, hpa majaw san ya ai. Hkam kaja lam a matu rai nga, hkam kaja lam a matu rai. Dai majaw, wa n san seng ai, i, brang tai n san seng ai, i, sep n tu ai nga n san seng ai, ngu gaw, dai ahkying Israela amyu sha ni hkawm taw nga ai ahkying ten hta, i, dai ni na zawn, anhte America mung zawn e, FDA ngu na marai langai ngai approve galaw jaw na masha n nga, Mawshe mung dai lam n hkawn ai. Dai majaw, ndai lam ni, ndai dusat dumyen ni gaw, gara ahkying, i, kata kaw na bacteria ni law htam ai, gara ahkying gaw mai sha ai, gara ahkying gaw n mai sha ai aten re, shi aten hte aten nga ai ngu hpe, ya dai ni tsi hpaji ni tam mu hpe mu lu. Rai timung, Karai Kasang gaw dai aten hta ngut sanu ga, e, dai hpe hkum sha mu, ngu na pat kau ai lam rai nga. Rai timung, ya dai ni kalang kalang anhte galoi mung sha taw nga ai lusha ni, i, kalang kalang prat tup sha taw nga yang, kalang kalang she anhte hkum hte n htuk na hpa majaw, i, anhte kaya ai machyi ai lam ni byin wa ai. Dai rai nga. Du sa jahku hta shi ahkying ten gaw anhte n mai sha, n mai hkra ai aten ladaw nga. Tsi hpaji ninghkring gaw hpa tsun ai, ndai aten hta nkau nga ni, nkau dusat ni gaw tinang hkum kaw na bacteria ni grai pru ai re ai majaw, dai ahkying hta sa sha hkrup yang, i, masha asak pyi si wa chye ai majaw, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe pat ai lam re, pat ai lam re. Dai majaw dai ni, ya anhte America mung kaw nga ai, i, FDA approve galaw ai, ya seng shagu yu shan mung dut ai, wa shan mung dut ai, hpa mung dut ai, anhte hpe approve galaw da ai masha nga sai re majaw, anhte apyaw sha mai sha ai, apyaw sha mai sha. Kasa Pawlu mung tsun ai, Chyum laika gaw, Roma laika 14 kaji 14 gaw tsun ai, hpa rai timung da, tinang a npawt nhpang sagawn yu yang da, awu asin re ai mi n nga ai gaw da, Madu Yesu hta e ngai chye ai da. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hte asak hkrung taw nga ai ni, Madu Yesu Hkristu nyan hpaji jaw ai, dai ni hpungtang hpaji kaw na FDA jep yu ai, e, ndai nga shan ni, anhte yawng chye ai nga shan ni sat dai hte n mai sha shi ai, yige tai kata kaw gade ram bang da ra ai i, bacteria si hkra hpa tsi htu ra ai, lam hte lam, lam hte lam lai ngut ai hpang she, anhte a kan kata shang ai rai nga. E, dai ahkying ten hta gaw mayat tsun ai hte maren, Israela amyu sha ni hpe tsasan ya na masha n nga ai re majaw, Karai Kasang gaw pat da ai lam she re. Dai ni anhte matut na mai sha na i, n mai sha na i, e, ga san n nga na matu jahpra ai lam. 1 Korinhtu daw kaba 10, 31 kaw mung tsun nga, dai ni, nanhte hta sha timung, lu timung, hpa galaw timung, kasa Pawlu tsun ai asan hta re, hpa mi galaw law nga ma nga hta da, Karai Kasang a hpung shingkang tam let galaw nga mu. Chyeju shakawn na sha bang u, hpa n san seng ai lam n nga, yawng mai sha ngu hpe tsun ai lam rai nga. Dai majaw anhte dai ni, ga shaka dingsa prat hta mayat tsun ai hte maren, Karai Kasang shi gaw san seng ai, shi hpe nawku daw jau ai lam mung san seng ra ai, dai hte maren nawku daw jau ai Israela amyu sha ni hpe mung Karai Kasang hpa byin ai, hkam kaja shangun ai, hkam kaja na matu san seng ai lusha hpe bang ra ai, n chye ginhka ai majaw, Karai Kasang amying shakap nna ginhka ya ai lam re, dai hku chye na mai. Nkau Chyum hpaji ninghkring ni gaw, ndai lusha ni gaw Karai Kasang hpa majaw pat ai nga yang, nat hpara ni hpe nawku ai lam hta mung jai lang ai re majaw, i, Karai Kasang n sha shangun ai re, nga i. Rai, Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, ndai lusha ni hpe sha ai a marang e da, n san seng mat wa ai da. Rai timung, lani mi sha re da, jan shang ai aten kaw gaw ngut mat sai. Lani mi na matu sha rai nga ai, Yuda amyu sha ni a matu jan shang ai ngu gaw, lani mi htum ai ngu hpe tsun ai ga rai nga ai. Lani mi sha re, prat tup n re, lani mi gaw, i, jan, lani mi htum ai hte hpang shaning nga yang, bai san seng sai, ngu hpe tsun mayu ai. Ya dai ni anhte ga shaka dingsa, Madu a tsawra myit kaw asak hkrung ai aten hta, Karai Kasang laksan wa me anhte hpe i, dietary menu ngu ga i, laksan, sha mai, n sha mai ngu na san da ya ai lusha jahpan n nga ai. Kasa Pawlu tsun ai, yawng lusha galaw ai lam mahkra, Karai Kasang a hpung shingkang hte dan hkrung na rai yang, anhte galaw mai nga ai. Dai nga yang, Karai Kasang hpa majaw Israela amyu sha ni hpe jaw ai rai, mayat tsun sai. Hkrun lam hkawm ai aten re, hkam kaja na ahkyak ai, hkam kaja yang she lu hkawm na rai nga, Hkanan de du hkra. Dai majaw, dai ni, ginchyum hku na anhte hpa chye na mai. Karai Kasang hpan da ai lam mahkra hpe anhte sha ai lam mahkra gaw, anhte a hkam kaja lam a matu re. Dai majaw, dai ni anhte sha bang ai lam mahkra gaw, anhte a hkam kaja lam a matu re majaw, anhte ra na sha bang ai mahkra gaw, anhte hkam kaja lam hpe n byin shun ai. Hkam kaja na matu anhte hpa byin ai? Chye sha chye lu ra ai, ngu hpe Karai Kasang shadum nga. Dai ni nanhte hpe ya tsun ai ga n rai nga, nanhte a hpung up mung daw ma i, kalang kalang anhte sha mayu yang hte sha bang gaw, n ra yang gaw n sha, dai rai nga. Rai nna Karai Kasang tsun ai gaw, na hkam kaja lam matu sha bang u. Anhte kyu hpyi yang galoi mung daw ma i, dai ni mi na matu, ging dan ai lusha jaw rit. Anhte law malawng gaw bat mi na matu sha bang ai rai nga i, kalang dung yang bat mi na matu sha bang, hpang shani bai rawt bat mi na matu sha bang, ya anhte hpung masha ni i, ni hte ni kaba wa, dai rai nga, lusha mahkra gaw hkam kaja lam a matu re. Rai timung, hkam kaja na matu mung anhte hkum kata de chye bang ra ai. Karai Kasang tsun ai dai rai nga, daw kaba 11. Matut na hti mat wa shaloi, ndai dusat ni da, si mang ni hpe mung hkum hkra da, hkra ai masha mung n san seng ai da, gara ahkying ten du hkra n san seng ai, jan shang ten du hkra, hpang shani bai san seng sai, bai san seng sai. Dai ni anhte, dai mung anhte kalang kalang, dai aten na Israel amyu sha ni nkau mi, ya dai ni dai aten du hkra mung nkau mi chye na shut na, lam ntsa hkan e ya dai ni na zawn e anhte ndai jahki ni adawt da ai, yet taw sai. Chyum laika ga shaka jaw jau laika gaw Karai Kasang hkum hkra, dusat si mang hpe hkum hkra nga rai majaw, anhte kadai n mai sa yen ai, dai hku tawn da, manam ai, dai hku n mai sa hkra ngu tsun ai n rai nga, Karai Kasang tsun ai gaw, si mang re ai majaw, yaw ga law ai, yen yang hpa byin ai, sadi nna jum ra ai, sadi nna jum ra ai, dai hku chye na mai. Ndai shiga langai kaw hti yu ai, lai wa sai aten, anhte palik byin ai aten hta, ndai German mung kaw na Israel amyu sha ni, kaga amyu sha ni hta grau si mat wa ai da. Hpa majaw nga yang, ya na jaw jau laika hpe hkan nang ai a majaw, yu sasi ni hpe mu ai, n mai hkra nga re ai majaw, n hkra ai, tawn da ai, ndai kaw na yaw ga law na Israel amyu sha ni, kaga amyu sha ni hta si ai jahpan grau law ai. Tsun mayu ga gaw, Karai Kasang n mai hkra ai ngu gaw, tinang a hkam kaja lam n zeng na matu rai nga. Dai majaw zeng hkra, dai hpe hpa myit ai, yen ai lam hta sadi u, ngu na Karai Kasang tsun ai lam re. Dai ni n san seng ai, ngu ai shaloi, anhte myit chyu na lam nga. Ga shadawn, hpa majaw Karai Kasang dai n san seng ai lam hpe dai ram sadi shun ai rai, hkum hkra i, ngu na dai ram sadi shun ai rai. Kap loi ai majaw rai nga, kap loi ai majaw, ngu na ka-up loi ai majaw re. Ya ga shadawn, anhte grai n san seng ai hka kawk mi hpe, grai san seng ai hka pung mi kata sa bang dat jang, ndai hka san seng ai hka pung mi hpa byin mat wa, n san seng mat wa. Rai timung, grai san seng ai hka kawk mi hpe n san seng ai hka pung kata sa bang nga, ndai hka pung ni yawng san seng wa i, n san seng ai hpa byin wa, grau na n san seng mat wa. Tsun mayu ga gaw mara ngu, dai rai nga, n kaja ai, arawn alai, tsun shaga ai lam ngu gaw, anhte kap loi ai, kap loi ai. N mai sa hkra ai, n mai sa galip ai, n mai sa madat ai, n mai sa dum lawng ai, makau kaw na n mai i, kachyi kajaw madat lawng n mai. Dai majaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1 hpaw ai hte nan tsun nga, tara nlang ai ni a bawng hta hkum hkawm da, yubak kap ai ni a lam e hkum tsap, i, hkum hkawm, hkum tsap, jahpoi ai ni a hpawng hta hpa byin ai, hkum dung. Kalang ga anhte tsun she, ngai gaw, lai wa let na ai she re i, ngai n lawm ai, nga tsun ai. Ndai lai wa let madat, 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 madat yang hpa byin wa, madat n hkru mat wa i, lai wa let madat ai kaw na, masha shatan ai kaw hpa na, tsap na madat ai de du wa. Na n hkru ai lai wa let hta gaw, hka tsap na madat yu ga, tsap na madat. Tsap na madat ai kaw na gaw, Chyum laika tsun nga, tsap na madat ai kaw na n hkru sai i, ka tsap ai hte sha gaw, masha lam tsun, masha lam shatan, n hkru na zawn de, hpa byin ai, dung na, dung ai madang de du wa, dung ai madang kaw na hpa byin ai, tinang nan woi jahta ai maga de du ma lu. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang tsun ai, n san n seng ai, n kaja ai, n hkru ai lam ngu gaw, hkum sa chyam, kap lu ai, ka-up lu ai, dai rai nga. N machyi ai ma law law nga ai, machyi ai ma langai nga ai. N machyi ai ma law law, machyi ai ma hpe hkra na, machyi ai ma n mai mat wa. N machyi ai ma ni she hpa byin ai, machyi wa. Dai lam rai nga. Dai majaw, anhte kaji shaloi, anhte machyin a gaw, Doctor Ba Tau ngu ai, anhte Bing Hpyat Si kaw na, sharawng kaba rai nga. Shi gaw lani mi anhte jawng ma, Ahtaka jawng ma naw re majaw, nambat, ndai kani lam hte seng na sa tsun ai. Shi gaw hpa tsun ai i nga, kani hpraw ngu n mai chyam ai da. Hpa majaw nga yang, ban jahku hkan ai da. Ban jahku hkan ai re majaw, tinang chye gaw, tinang a kanu kawa n lu ai. Dai da lu chye gaw, tinang kaji kawa n lu ai. Tinang kaji kawa lahta de, i lai du, ban sanit hpe gaw, tinang n dang chye re majaw, ndai ban sanit kaw lam ana lu ai rai yang, ndai lu ai ban ndai ntsa de lawm ai rai yang, nang sa chyam ai hte kani ngu kalang ta kap ai, kani hpraw ngu. Dai majaw n mai chyam ai. Tsun yu ga gaw, n kaja ai lam hpe hkum sa chyam, hkum sa hkra, hkum galip, nang dung ai madang de du wa na ra ai. Karai Kasang dai tsun nga. Dai majaw dai ni, anhte kaja ai arawn alai ngu gaw shaman la ra i, ma ni kaw na hkawt kaja ai hpe gaw galaw mu, galaw ga, i anhte tsun nga. Rai timung, n kaja ai arawn alai ngu gaw bai myit, sharin jaw n ra, shatut n ra, kap lu ai, kap lu ai nga ai ngu hpe Karai Kasang tsun nga. Daw kaba 12 chyu yu zoi myit na zawn e, ma shangai ai, anhte hpaw mi ni, tsasan seng ai lam hpe Karai Kasang tsun ai da. Ndai gaw shadang sha shangai ai rai yang, 7 ya, i, n san seng ai rai majaw naw sa ra, ngut ai bang 33 ya, i, matut na sa ra yawng, 40 ya tup sa ra ai da. La kasha shangai yang, num kasha shangai yang gaw da, 14 ya, bat 2 shawng sa, ngut ai bang 66 ya sa yawng, 80, i, htam lahkawng, la kasha shangai ai hta num kasha shangai yang htam lahkawng sa ra, 40 ya la kasha shangai yang, 80 ya, i, dai bat, dai ya na prat nga yang gaw, grau dan na hku rai nga i, anhte num kasha shangai ai ni law law hpun lu na hku rai nga. Rai timung, ndai Chyum daw hpe hti ai shaloi, Karai Kasang gaw hpa majaw, i, la sha shangai yang gaw 4 ya, num sha shangai yang gaw htam lahkawng hpa majaw sa shangun ai i? Hpa majaw n san n seng ai ngu tsun ai i? Ga san yu na zawn nga. Ngu na Karai Kasang nang she anhte hpe hpan ai shaloi, i, mayat maya wa mu, shalaw jahtam nga mu, tsun na ya, ma shangai yang gaw, anhte hpe hpa majaw n san seng ai ngu na tsun ai rai. Num kasha shangai ai gaw, la kasha shangai ai hta, i, grau na hpung yuk ai re ai majaw, grau na htam lahkawng sa ra ai i? Ga san rai nga. Ndai lam ni law law bai hkan tam hti yu ai. Chyum hpaji ninghkring ni mung tak ai lam sha re. Kadai mahtai atsawm n mu. Karai Kasang mung hpa majaw la rai yang gaw, 40 ya, num rai gaw, 80 ya, sa shun ai ngu hpe Chyum laika gaw n tsun ai. N tsun ai rai majaw, ngai mung n chye. Rai timung, Chyum hpaji ninghkring ni hpa ka ai i, nga yang, mai byin ai da. Yanhte masha a sai, num ni a sai gaw, i, ma shangai ngut ai hpang sai galai, ngut ai hpang, dai bat shata mi ram sa kau yang she, i, tinang a sai, myit na majing de bai lu ai, i, sai ni bai san seng ai maga de du mat wa. Tinang num kasha shangai yang hpa majaw 80 ya htam lahkawng sa ra ai. Nkau hpaji ninghkring ni tsun ai, num ni gaw, i, la kasha ni hte n bung ai da, num kasha ni gaw shangai wa ai kaw na, nau n tai ai, kachyi mi kaji re majaw, num kasha ni hpe grau na kanu ni gaw yu kawn lajang ra ai re majaw, htam lahkawng sa ra ai lam re. Dai hku tsun ai lam ni nga. Nkau hpaji ninghkring ni gaw hpa tsun ai i nga yang, ma shangai shaloi hta asai ru ai re majaw, asai ngu gaw asak rai nga ai. Dai majaw asak hte seng ai re majaw, ya asai ru kau ai lam ngu gaw da, asak hpe hkum ga ai hku na, ya na zawn, i, 40 ya, 80 ya, sa shun ai lam re. Dai hku htai ai ni nga, hkan hti yu shaloi. Rai timung, anhte law malawng hkap la ai lam langai, dai ni ma shangai ai ngu gaw Karai Kasang tsatsam ai lam, anhte a kabu hpa lam rai nga, shalaw jahtam mu, i. Ya dai ni anhte atsawm sha myit yu ai shaloi, dai ni anhte yawng gaw mara lu ai ni chyu rai nga. Kanu a hkritung kaw na shangai wa ai kaw na, htaw hkritung kaw na pyi mara rawng ai re da, Dawi gaw tsun ai. Dai majaw shangai wa ngu gaw, kanu ngu ai kasha hpe shangai dat ai. Tinang kasha gaw shangai wa ai kaw na mara n kap ai. Kap taw sai re majaw, mara lu ai shinggyim masha langai hpe bai mungkan ga ntsa de shangai dat ai re majaw, n san seng mat ai lam re. Dai hku htai ai ni mung nga. Myit yu ai shaloi, tinang gaw ma gaw hpa pyi n galaw shi wa, gara hku n san seng mat ai i? Myit yu na lam. Dai ni anhte yubak tsip ni rai ga ai, ngu gaw, yubak galaw na n rai nga, yubak galaw na n re, yubak galaw na yubak lu ai ni tai n re, anhte yubak lu ai ni re majaw, yubak chye galaw ai lam she re. Dai majaw anhte ma ngu gaw, yubak n galaw shi timung, yubak lu ai re majaw, lu galaw ai shani dai wa n galaw wa ai. Galaw wa na masha re majaw, shangai ai kanu ni hpe Karai Kasang shadum ai lam re. Hpa majaw shadum ai? Ya mungkan ga ntsa de, yubak galaw chye ai ma hpe bai nang shangai dat sai. Dai majaw ndai ma hpe Karai Kasang a kasha tai na matu, sharin shaga na nang kaw hpa byin ai? Lit nga ai yaw, shadum ai lam re. Dai majaw Chyum laika gaw hti yu chyawm, 8 ya du yang, 7 ya ma shangai ngut ai hpang, 8 ya du yang, Yuda htung hku na matu gadoi ra, Karai Kasang lata de ap ai, Karai Kasang e, na kasha rai sai, Karai Kasang e, nang tsun ai hte maren ngai sharin shaga na re, ngu na ama hkam ai lam rai nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu shangai kaw na mara n nga yawng chye ai, rai timung, shi kanu yan wa n hkan nang ai, hkan nang ai, Madu Yesu Hkristu mung 8 ya du ai hte htaw sa na matu gadoi ai lam hpe galaw ai. Yuda htung hpe hkan shatup ai lam rai nga, shinggyim masha langai hku na asak hkrung ai, ngu hpe madun ai lam rai nga. Dai majaw dai ni anhte daw kaba 12 hpe yu ai shaloi, hkumhkrang kata kaw na shinggan de pru mat wa ai arai ni mahkra hta, n san n seng ai lam ni law law re majaw, anhte sadi ra ai, sadi ra. Dai ni anhte hkumhkrang kata de bang ai Karai Kasang sadi shun ai, pru mat wa ai lam hpe Karai Kasang sadi shun ai. Rai timung, anhte hkumhkrang kaw na pru mat wa ai lam ni kaw gaw da, mayet na zawn, si mang hpe hkra na n san seng ai zawn, i, jan shang ai hte hpang shani bai san seng mat sai n re da. Chyum laika gaw hti yu sai, mara raw ai amu hpe galaw ra ai da, dai kanu ni. Ya 80 ya sa ngut sai, 40 ya sa ngut sai. Tinang dang di made, i, nga nga yang nga, i, bainam, shing n rai, sagu, shing n rai, u, hpai sa nna hkinjawng wa kaw mara raw ai hkungga nawng ra ai da. Nawng ngut ai hpang she chyoi pra ai chyeju hpe bai lu la ai, nga dai hku tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte hkumhkrang kaw na pru ai rai ni, sai sha n rai nga, tinang n-gup kaw na pru ai ga si, tinang myit masin kaw na myit mang ai lam, tinang bawnu kaw na maw lanyat galaw dat ai lam ni, tinang a tatut galaw shapraw dat ai lam ni mahkra ntsa, anhte sadi sahka ra ai. Dai lam ni gaw anhte ga kalang tsun shut ai hte, masha a matu prat tup i myit machyi hpa, masha a matu kataw hpa mai tai wa ai. Nkau mi tsun chye i, shabyi bye ngu gaw jahkring sha machyi re, ga si hte abut bang ai ngu gaw prat tup machyi ai, nga i, bai shaw la nmai, i, tsun ngut sai ga, n rai sai law ngu na bai, i, dawm la nmai, dai tsun ai lam rai nga ai, hkumhkrang kaw na pru wa ai rai ni, mahkra hpe anhte sadi ra ai. Dai ni anhte kashu kasha ni, Karai Kasang jaw da ai, dai rai nga ai. Anhte hpa n sharin shaga yang, yubak kap ai kanu wa kaw na shangai wa rai majaw, yubak tawng rai nga ai. Yubak tawng rai majaw, anhte n sharin shaga yang, yubak hpe galaw na sha rai nga ai. N kaja ai hpe galaw na sha rai nga ai. Dai majaw, sharin shaga na matu anhte kaw lit nga ai. Anhte kaw lit nga ai. Dai majaw, Dawi hkawhkam tsun ai, nu a hkritung e pyi da, yubak kap ai ngai rai nga ai da. Yoba daw kaba 15:14 kaw mung tsun ai, shinggyim masha gaw hpa wa rai nga nna da, chyoi pra lu a ni da, numsha hta shangai ai wa kaning rai dinghpring lu a ta? Anhte yubak tsip re ngu hpe dum taw nga na matu, daw kaba 12 kaw Karai Kasang shadum ai lam re. Dai majaw ma hpe mung shangai hte matsat ya du hte anhte matu gadoi. Ndai hpe mung nkau mi san ai ni nga, dai ni gaw anhte matu gadoi lam ni naw galaw ra i? Hpungtang hpaji ninghkring ni hku na gaw, ndai gaw hkam kaja lam a matu grai kaja ai lam re. Israel myu sha ni hta i dai arawn alai nga ai re majaw, research langai hta hpa tsun ai i nga, Israel myu sha num law law gaw da, kaga amyu 10 ni hta cancer byin ai, i ndai jahpan grai shau ai da. Hpa majaw nga yang, Yuda amyu ni gaw matu gadoi re majaw, nga i. Hkam kaja lam a matu, yet tsun sai, Karai Kasang matsun ai lam ni rai nga. Ya dai ni, anhte a prat hta matu gadoi ai lam hpe bai galaw ra i? Hkam kaja lam a matu nkau mi galaw ni nga, nkau mi n galaw ni nga. Rai timung, Karai Kasang dai gaw tsun ai, hpa majaw matu gadoi ai. Dai rai nga. Karai Kasang tsun ai Abraham hpe, taw, ya, ndai Mawshe prat kaw she, Abraham prat kaw na Karai Kasang hpa tsun ai. Ngai nanhte a lapran e da tawn da ai ga shaka a kumla rai na matu, matu gadoi ai lam hpe galaw. Matu gadoi ai lam ngu gaw ga shaka a kumla re. Signs of covenant. Ndai gaw kumla rai nga ai, kumla re. Noa prat hta Karai Kasang kumla jaw ai ga shaka kumla. N-goi la tum hte, i, galoi mung sha-u shangai lam hpe bai ngai n galaw sai. Kumla rai nga. Mawshe a prat hta Israel myu sha ni hpe Karai Kasang kumla jaw ai, laban shani hpe chyoi pra lara di u, kumla rai nga. Dai majaw kasa Pawlu gaw, ya dai ni anhte kamsham ai ni, i, matu gadoi ai. Rai timung, anhte gaw hpa matu hpe gadoi ai, myit masin hpyi matu hpe gadoi ai ni re. Hkat lu hkam ai lam hpe kumla, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sai ngu ai kumla, hku na kasa Pawlu gaw tsun nga. Lachyum gaw hpa majaw kumla hpe galaw shangun ai. Ndai kumla galaw ngu gaw, anhte a myit masin kata gaw gara hku hkam la ai ngu hpe, kumla hte hkrang shapraw nna sakse madun ai lam rai nga ai. Matsat ya shani shangai hte matu gadoi ya, Karai Kasang e nan hte seng ai na a kasha rai sai. Nang matut na woi lakawn rit, ya dai ni anhte ma hkalum ai, i ma dai dawt lamat la ngu, dai lam rai nga, i anhte jahtawng htu la, i kyu hpyi na jahtawng htu, Karai Kasang kaw ap ai lam rai nga. I dai ni anhte nkau mi lachyawp chyawp da yang, i ndai lachyawp hpe yu na, ndai wa gaw dinghku la re, dinghku num re ngu hpe anhte chye. Rai timung, anhte chye da ra gaw, lachyawp chyawp shagu, i dingla dinggai n re, nkau mi lachyawp chyawp na mung hpa byin ai, shabrang ni law law n nga ai, nga ai, kumla re ngu hpe anhte chye ra. Lachyum gaw hpa hpe tsun ai? Kumla ngu ai gaw myit masin kata kaw na n lawm yang hpa byin ai? Kaman lila re. Ahkyak ai gaw myit masin kata kaw hkam la ai lam hte maren madun na, kumla ahkyak nga ai. I dai majaw anhte Yeremi laika hta, Yuda, Israel, Jerusalem masha ni hpe tsun ai, nanhte a myit masin hpyi magap hpe da, gadoi kau mu. Arawn alai hte n ra ai. Arawn alai hte n ra ai. Madu Yesu Hkristu tsun nga ai. Myit masin kaw na ahpyi hpe gadoi na ahkyak ai. Hparishe, Saduke ni zawn e, arawn alai hku na gaw grai hkrak nga ai, kumla hku na gaw grai hkrak nga ai. Rai timung, myit masin kaw na n lawm ai rai majaw, shanhte a kumla shi a man gaw kaman lila re. Arawn alai hku na gaw grai hkrak ai, Madu e, Madu e, ngu na anhte gade marawn timung da, myit masin kaw na n lawm ai rai majaw, dai zawn ni kadai mung nye Wa kaw du lu na n rai nga ai. Matu gadoi ngu kumla, hpa kumla, myit masin kaw na kaja wa hkam la ai lam hpe kumla sakse madun ai lam re. Dai majaw, myit masin n lawm ai kumla kaman lila rai nga ai hte maren, kumla madun ai lam gaw myit masin kaw na lawm ra ai. Yuda masha ni Karai Kasang a masha re ngu hpe matu gadoi hte kumla madun ai zawn, dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni re ngu ai hpe, anhte a myit masin ahpyi gadoi nna hkat lu hkam ai, ngu ai hte anhte kumla madun ai. Ya hpang jahtum, ya dai bat gaw anhte manggang, i laban nhtoi mung rai nga, daw kaba 13, 14, 15, du hkra yawng ginchyum tsun dan yang, anhte a ahpyi ntsa byin ai ana ni mahkra hpe Karai Kasang sat san sat seng ai lam hpe mu lu ai. Ndai leprosy ngu tsun yang, anhte gaw ya law malawng mu ga ai, i manggang hpe sha mu rai nga. I rai timung, ya ndai Chyum laika gaw tsun ai, ya ndai manggang ngu gaw masha hpe si wa ai du hkra, lu galaw ai i, ta ni, hpa ni, myi ni, i yawng di mat wa ai, i lagaw ni di mat wa ai, n-gup ni yawng sha mat wa ai, dai zawn re, i manggang hpe ya dai ni anhte law malawng tsun ai law. Dai zawn e manggang hpe da Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, ndai manggang hpe da, manggang kap ai, n kap ai ngu hpe mung, masat ya ai. Dai wa gaw san seng sai, n san seng ai, nang n san seng ai, htaw masha de san ai kaw nga u. Masat ya mung hkinjawng wa re da, Chyum laika kaw daw kaba 13, 14, 15 hti yu mu. Tsan tsan kaw nga nna, shi ana mai wa nna, ngai ana mai sai law, ngu nna, yu nna, ndai wa gaw ana mai sai wa re, ngu na ndau ya wa mung, hkinjawng wa re. Dai majaw Madu Yesu a asak prat hta shi shamai dat ai, i manggang ana kap ai wa, htaw hkinjawng wa kaw sa madun u, nga dai rai nga. Dai ni, ya ndai gaw anhte dungdaw nga ai ni, anhte ni mung yawng manggang kap ai ni rai nga. Rai timung, anhte ahpyi ntsa gaw i, n rai nga ai myit masin kata gaw i manggang ana kap ai chyu re. Madu Yesu Hkristu tsun ai, manggang kap ai masha, jahkra ya, nang mai sai, ahpyi ntsa kaw na ana sha mai n rai nga, na a myit kata kaw nga taw nga ai manggang, mara mung hpa byin ai, raw sai yaw, matut na hpa byin ai, hkum galaw nu, dai rai nga. Dai ni anhte chye na na matu, dai ni manggang kap ai masha, manggang ngu yubak de bung ai, manggang ngu nnan byin wa shaloi hpa n chye, kachyi sha re hpa n re na ngu na shadu ai, kaji kaw na gawng ngwi gawng ngwi kaba wa chye ai, yubak mung dai hte maren sha re. Manggang ana kap lu ai, dai majaw masha hte tsan tsan nga ra, yubak mung dai sha marai nga, hkum pyi sa galip, i grai kap lu ai. Manggang kap sai kaw na gaw, tinang a prat hpe lu jahten ai ana re. Nau manggang ana nau sawng mat wa yang gaw, kap na kap ai re pyi n chye mat wa ai, machyi na machyi ai re pyi n chye mat wa ai. Anhte nkau mi chye, manggang kap ai ni, lata lagaw yawng daw kau ra, hpa majaw adawt la ai, adawt na machyi na re bawng n chye mat sai, yawng sense ni yawng htum mat sai re majaw, dai mung dai hte maren sha rai nga, yubak ngu mung galaw, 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 nau na yang hpang mat wa. Tinang galaw ai hpe pyi, tinang yubak ngu na n dum na daram, yubak kaw lim ai, ngu dai rai nga. Hpang jahtum manggang ana masha a asak hpe lu dawm kau ai. Yubak a mara gaw si mat ai lam re. Yubak, ndai yubak hte manggang ngu gaw maren sha rai nga ai da. Rai timung, ndai manggang hpe kadai lu shamai ai, mayat tsun sai. Manggang kap ai wa, hkinjawng wa kaw sa n rai nga, Chyum laika kaw hti ai shaloi, manggang kap ai masha gara de n mai sa, san san hte nga ra, masha hpawng de sa yang pyi, ngai gaw manggang kap ai law, n san seng ai law, ngu na she marawn na hkawm ra, Chyum laika kaw de u ga. Manggang kap ai wa kaw she hkinjawng wa sa ra. Dai hte maren sha rai, manggang kap ai wa, i, ndai wa gaw san seng sai, ngu na masat ya mung, hkinjawng wa she re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni, mayat tsun ai hte maren, anhte yawng mara manggang kap ai chyu rai nga. Dai ni anhte a mara manggang hpe, kadai mung masha shada n lu shamai ya, lu shamai ai masha langai sha nga, dai gaw mayat anhte mahkawn hkawng ai kaw mung lawm sai. Dai gaw anhte a tsaw dik htum ai hkinjawng rai nga ai, Madu Yesu Hkristu a marang e sha, ndai manggang ana kaw na lawt lu ai lam re. Dai gaw daw kaba 11 kaw na 15 du hkra tsun ai lam re. Dai majaw ginchyum bai yu dat jang, Karai Kasang dai ni anhte hpe hpa tsun mayu ai i? Nambat langai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Karai Kasang gaw san seng ai re majaw, nawku ai lam hta mung grai sadi hka de san seng ra ai, wenyi lam ahkyak ai. Dai sha i, Karai Kasang gaw wenyi lam sha ahkyak ai, wenyi lam hpe sha madung da ai Karai Kasang re i? Ya anhte na sai. Daw kaba 11 kaw na 15. Dai ni anhte kata de sha bang ai lusha, anhte marai langai dinghkrai a nga sat nga sa san seng na matu, anhte kata kaw na shapru dat ai arai, anhte hkumhkrang kaw nga ai, anhte hygiene ngu ga i, marai langai hpra san seng ai lam, tsun ga nga yang, shani shagu na asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang anhte hpe hpa byin ai, myit shang sha nga ai. Karai Kasang a matu ra ahkyak ai lam ni re. Dai majaw, dai ni anhte wenyi lam ahkyak ai zawn, dai ni anhte langai hpra hkumhkrang hkam kaja na matu mung, Karai Kasang gaw ahkyak shatai nga ai. Wenyi lam hpe Karai Kasang gaw manu shadan ai zawn, dai ni langai hpra anhte hkumhkrang kaw na shapru dat ai, anhte a arawn alai n-gup ga mahkra hpe mung, Karai Kasang gaw maren mara manu shadan ai Karai re. Dai ni Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta, jaw teng ai hku na nawku daw jau ra ai zawn, dai ni anhte shani shagu na asak hkrung lam hta mung, teng man ai hku na asak hkrung ra ai, ngu hpe Karai Kasang gaw anhte hpe madun nga. Dai ni anhte nkau mi tsun chye, "E, wenyi hpring yang rai sai, kaga n ra sai." Ya dai ni Chyum laika gaw dai kun n tsun ai. Wenyi hpring ai zawn, anhte a asak hkrung lam, anhte a hkawm sa ai lam mung, jaw ra ai, ngu hpe Karai Kasang anhte hpe shadum nga. Dai ni anhte malaw malawng tsun ai holistic mission, anhte hkum dingnum sasana ngu dai re. Wenyi sha hpring taw n mai, Karai Kasang a masha ni, lusha, hkam kaja lam, arawn alai, mahkra hta mung anhte n rawt jat wa ra ai, rawt jat wa ra ai. Dai rai nga, dai majaw dai ni anhte Hkristan a asak hkrung lam ngu ai shaloi, hpungdim hku na tsun yu. Anhte htaw sumsing lamu de yu, myit mada na asak hkrung ai asak hkrung lam hpe sha tsun ai n re. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte gara hku manu dan hkra asak hkrung ra ai i? Ngu ai ahkyak ai hpe mung Karai Kasang anhte hpe shadum nga. Ya dai ni anhte nawku ai lam hta, anhte mahkawn grai pyaw ai ni hte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, sumpyi grai ngawn ai ni hte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, nkau nawku hpun ni, wan ni amyu myu, anhte mawn sumli lam ni amyu myu re na, Karai Kasang hpe grai n-gun mi alu re na, nawku daw jau ai. Nkau mi tsun chye ai. Dai mahkawn hte nawku daw jau ai i, dai zawn re shara gaw nawku daw jau ai she, grai myit dik sai law i, nawku daw jau wenyi hta mung grai su hprang ai zawn nga hkam sha ai, nga tsun ai ni nga. Rai timung, grau na ahkyak ai gaw, dai ni tinang a daw jau ai lam, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta gade dang du ai, tinang a wenyi gade su hprang ai, ngu ai gaw, nawku ngut ai hpang, nang gara hku asak hkrung ai, gara hku tsun shaga ai, ngu ai lam gaw, sakse rai nga ai, ngu hpe ya daw kaba 11, 15 hta, dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe shadum nga. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nawku jawng kata kaw sha, nawku ai hte n ngut ai. Anhte dai ni gara zawn e Karai Kasang hpe sa du nawku ai, ngu gaw, mayat Chyum laika gaw Mahte gaw tsun sai. Anhte nawku jawng shinggan kaw na pru mat wa ai shaloi, bungli kaw shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte a arawn alai, anhte a tsun shaga ai lam, anhte a myit mang ai ni hpe masha ni yu nna, ntsa kaw na Karai Kasang hpe chye lu na re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai.